Yeah, good day, people. Done know, yuh know, mi deh again pon it, yuh see it. But di topic, yuh know, di topic about Jamaica and di cleanness of di country, yuh see mi? Di other day, mi just seh, alright, mi a go look some family Irish Town, 'cause long time mi nuh go look some family Irish Town, yuh see mi? Yuh done know, when yuh family, yuh waan go look fi dem, though. Sunday, yuh know. Memba mi tell yuh, a di wickedest Sunday mi ever see inna my life, yuh know. Let mi tell yuh why, yuh know. Look pon it now. Normally, during di week, vehicle run right through till Saturday, though. Sunday now, come like, a di wrong thing yuh a go do then. So yuh a go out pon Sunday without having a ride. 'Cause mi nuh want a ride, yuh know. Wah mi walk a two foot mi have, yuh know. Yuh see mi? Go so bam now, and a go Irish Town now and decide seh, yo, right now mi haffi reach a my family before mi even go nowhere, yuh know. And nearly 2 hour mi walk, yuh know. Mi walk nearly 2 hour. And then get a likkle drive, a drive from a likkle spot, go right to a next spot again and reach likkle close. But mi think I reach close by, a far mi a go, yuh know, man. Yuh waan see di hill weh mi a go over, yuh know, man. And mi a tell yuh seh, yuh know, wi a walk go up deh, yuh know, man. And yuh see when mi reach up pon di hill, a Saint Link, mi bredda. Lord, Jah Jah, Jah Jah know. Cyaan believe it, Saint Link, mi frighten. So mi a seh, what kinda scent dat? What dat smell so? Yuh see when I reach up pon di road, I see a rubbish pan. Yuh coulda build at least 10 a di iron one dem and cyaan reach di level of dat big, bredda. And mi a tell yuh seh, seh mi reach up deh, rubbish pile up pon di thing like, now tomorrow mi a wonder if no rubbish truck nuh drive through dem place deh. Then we reach close by, yuh know, mi look see a sign seh, "Don't throw no rubbish inna di corner, throw it inna di drum." But di drum overload, yuh know. 'Cause when mi look pon di drum and look good, yuh know, mi see rubbish pon di drum top, yuh know. Overload, and mi a seh, "Nah, man, something really wrong, man." Yuh see, look round di corner dem, di amount a rubbish. And yuh see dem place deh, is a tourist attraction fi Jamaica government. Mi cyaan see through it. So yuh a tell mi seh, no rubbish truck nuh deh inna di country fi go out dem place deh fi collect rubbish. A dem thing deh let down country, yuh know. Di rubbish dem weh dem have a pile up pon di roadside. And di next thing again, a big old rubbish truck unu a buy fi di country. Mi nah see sense inna it if unu nah buy some good, good truck. Everything di Jamaican government buy. And di first hand, yuh know, a second hand. Sometime mi wonder if a real second hand, 'cause second hand cyaan tan so. 'Cause mi see man buy second hand car foreign and dat nuh gi him problem. A third hand rubbish truck dem people buy, di rubbish truck weh di man dem park up inna one big compound weh dem drive fi a 10 year weh dem park up in. And then we Jamaican now a pay tax and a pay our hard working money. And di government a tek money a buy bare old sitten. And dem a buy vehicle weh dem nah no parts inna di country fi fix it. Dem haffi send overseas. Dat nuh mek no sense. Unu nuh see weh unu a do? Unu a mek wi look like a wi a mash up di country. And pon di other side a unu, 'cause a unu mostly drive this, dem side deh. Irish Town side mi a talk bout, up a Irish Town. And anybody weh a drive up Irish Town, unu a go see di big rubbish truck. Unu a go see di big rubbish truck. And mi waan fi know wah really a gwaan. Something wrong. Because dem place deh, normally mi nuh expect dem place deh fi have dem thing deh, 'cause dem place deh a place weh all different people come from all over di world go, yuh know. So yuh tell mi, which part in America yuh can drive and go and see rubbish pile up so? Unless di time when di rubbish man fi come pick up rubbish, di time nuh come yet. But all when di time come, yuh don't see di rubbish truck inna Jamaica. Several time complain a gwaan over rubbish inna Jamaica. Yuh understand? So, di government come like dem a manipulate di people dem by mek di people dem look like dem nasty or dem not a clean people inna dem country. And at di same time, they are a part of it too, because we pay di money fi dem have truck fi come collect our rubbish. But at di same time, rubbish nah collect. Cause by right, rubbish never pile up and look so pon road. Dem ting deh a insult to di country. Alright, Jamaica, what is Jamaica what? Land, wood and water. Yuh notice seh every year dem haffi go pon di riverside and seaside dem go clean up. Cause di amount a bottle weh dem people throw and all that kind of, and di government have a problem. Why dem don't hire people fi work pon di seaside and di beach side? That's when time di people dem go weh, dem clean up after. Cause when yuh check it out, yuh know, di government can hire people fi work and dem nuh hire people fi work, yuh know. And at di same time, dem hire yuh fi work, dem nuh waan pay yuh, yuh know. Yuh see it deh? NWC lock off water. And a March. Yuh tell mi nuh something now. How yuh fi lock off something inna di country weh di country fi get help off a? Yuh cyaan do dat. Yuh cyaan lock off something inna di country weh di country is very needed of it. Unu lock it off and unu don't inform di people dem weh unu a do. How much place a cry seh dem nuh have water. But give thanks fi mi deh, mi did have likkle water still, mi nah lie. Cause yuh know, and everywhere go through di same ting. Mi nuh know wah a gwaan, but mi a look pon it and a seh, well, a blessing fi mi, yuh see mi? But when mi look pon it, it nuh right fi know seh water weh fi mek di country clean, unu lock it off. So weh unu a prove? Auntie Only, a wah a gwaan? Something nuh right, bredda. Everybody a strike seh dem waan money. But public sector worker cyaan strike seh dem waan money. Why? And I need fi know, when dem a give di contract to di people dem, when dem a get di work, and di people dem read it, if it so unfair to di people dem, cause yuh sign to $9,000 minimum wage, right? And when time yuh go a work and yuh work wid di company fi a period a time, yuh end up get less. Because what? Bus fare inna it. Bus fare a go raise. Taxi fare raise. 150 fi a taxi from Papine go Half Way Tree. Wi nuh know bout di other place dem, but mi know bout up my side. Cyaan see through it, bredda. Why unu cyaan give di people dem a raise a pay? Eh? Everybody want it, yuh know. Di important one dem, unu nah help dem out. Di one dem work pon di rubbish truck. Come like unu nah pay di people dem. Cause mi nuh like know how much unu pay di people dem every 2 week. Cause dem a do some good work and dem nah get di money. People a work a hospital and nah get di money. Even di security dem nah get di money. But at di same time, dem a get money still, cause di money raise. But yuh may listen di money pon di TV and seh, "Wah, security money get big." But when yuh see when tax tek dat, dat a nuh normal ting. Tax alone him a do. Cause mi been through it. Mi been through Atlas and I tell yuh. If yuh work 40 grand, yuh woulda feel like yuh a go yard wid 30. Yuh a go yard wid a 29. Dat tax mi a talk bout. Everything inna one. Yeah. Mi nuh know, something done inna country, bredda. Cause right now, fi yuh do something good inna country fi yuhself, yuh haffi do some vicious ting. Yeah, and a dem mek di country gone away. A dem mek everybody gone, but dem a chop and a chip and a chop. But a long time, a long time dem a scam inna di country. Cause a nuh people first start do it. A di Government a Jamaica dem start dat. Yeah, scamming. Because listen this now. Unu memba FinSac and dem people deh and dem company deh? Yuh memba Century Bank and dem bank deh? Century Bank lock down wid much millions of dollars back inna di 1990, 99 dem time deh. Dem time dem a go a Providence. Yuh see mi? So a show mi a share, show unu seh, yo, a long time dem ting deh a gwaan, scamming a gwaan long time, so. Angie only just look over weh mi a seh and try think bout di people dem pay. Instead a it nah get better, it get worse and worse. Cause every year, strike and strike and strike. And anytime people start strike so much, yuh know, yuh know weh can look out for? Riot. It happen already. Dat happen already inna Jamaica. 1999 gas riot. When di whole place upside down. Yeah. And if yuh don't know weh dem a do, it a go happen. It a go happen. Something a go happen weh nuh fi happen inna di country. And mi nuh waan see it. And mi nuh waan deh yah when it happen. Yuh see mi? Mi nuh waan deh yah when it happen. So, mi a beg unu. Angie Oneless, government people, di private sector people dem who hire people fi work, just look over di people dem and gi dem dem pay. Do it, mi a beg unu. Cause it nuh right. Tired fi hear people a bawl seh dem broke and dem get pay. How yuh fi get pay today and broke? Something nuh right deh so, bredda. Dat nuh right. Yuh hear? So mi a tell unu, just remember, unfair game play twice. It may not happen to yuh, yuh suffering, yuh know, but yuh see when time yuh reach certain level, and yuh see yuhself start find yuhself a wither, a confess, nuff a unu a confess wickedness weh unu do to people in life, yuh know. All a di people inna government entity, yuh know, all a dem who a slave people dem inna di country right now. Unu a confess, nuff a unu a confess. And if unu confess and dem nuh waan play di tape, a so it go, but all a unu haffi mek a confession when unu a go pon deathbed. So, when unu a go, mek sure unu go wid di whole a di money when unu a scam from di people dem and everything deh, yuh know. Cause mi see seh di country a really gone. Cause if yuh have a skill, it still nah mek no sense, cause if a skill mi a do and it still nuh work out more well. Because what? Tax a kill wi. Every week, things raise, every week, material raise, so what wi a go do? People, I'm out, and don't mek this work thing stress unu. Pray, and pray to di Almighty One and mek him gi unu di way out. Cause unu have a way out, yuh know, just pray, unu haffi pray, and wi haffi pray together, yuh know. Yeah, wi need it. Wi need to pray together and know seh, yo, get rid a dem people deh out a wi way. Don't it? Peeps, I'm out.